Helo, Eirian dwi, a heddiw da ni'n mynd i edrych ar uned 14 o'r cwrs Canolradd. Da ni'n mynd i gario ymlaen efo be wnaethon ni'n uned 13 pan oedden ni'n sôn am frawddegau pwysleisiol, emphatic, iawn? Ond da ni'n mynd i fynd efo un cam ymlaen, iawn? Peidiwch â phoeni, da chi'n mynd i wneud hyn eto yn y cwrs uwch, o'r gorau? Felly, da chi'n cofio, oedden ni'n siarad am frawddegau pwysleisiol, iawn? Felly, pan da ni'n deud mae John yn byw yng Nghaerdydd, iawn? John sy'n byw yng Nghaerdydd, iawn? Mae John yn byw yng Nghaerdydd, berf ar y dechrau. John sy'n byw yng Nghaerdydd, y gair pwysig, pwy sy'n byw yng Nghaerdydd? John sy'n byw yng Nghaerdydd, iawn? O'r gorau. Wel, os da chi ddim yn siŵr, da chi'n deud, dwi'n meddwl bod John yn byw yng Nghaerdydd. Iawn? Dwi'n meddwl bod John yn byw yng Nghaerdydd. Ond, os da chi eisiau deud brawddeg pwysleisiol, da chi'n deud, dwi'n meddwl mai John sy'n byw yng Nghaerdydd. Iawn? John sy'n byw yng Nghaerdydd, dwi'n meddwl mai John sy'n byw yng Nghaerdydd. Rwan, y gair mai yma yn cymryd lle y gair bod mewn brawddeg bwysleisiol. Iawn? O'r gorau. Felly drychwch. Pwy ydi o? Dwi'n meddwl mai Derek Brockway ydi o. Iawn? Be ydi ei waith o? Dwi'n meddwl mai dyn y tywydd ydi o. Iawn? O le mae o'n dŵad? Dwi'n meddwl mai o'r Bari mae o'n dŵad. Iawn? Okay. Pwy ydi o? Dwi'n meddwl mai Tudur Owen ydi o. Be ydi ei waith o? Dwi'n meddwl mai comediwr ydi o. Mae'n wneud comedi. O le mae o'n dŵad? Wel, dwi'n gwybod mae o Sir Fôn, Ynys Môn. Mae o'n dŵad. Iawn? Got it? Pwy ydi hi? Dwi'n meddwl mai Sian Coffi ydi hi. O le mae hi'n dŵad? Dwi'n meddwl mai o Farmers mae hi'n dŵad. Yn Sir Gaerfyrddin. Be ydi gwaith hi? Dwi'n meddwl mai Cantores ydi hi. Iawn? Dwi'n siŵr mai Cantores ydi hi. Hapus? Pwy ydi o? Dydwch chi? Dwi'n meddwl mai Nigel Owens ydi o. Be oedd ei waith o? Dwi'n meddwl mai dyfarnwr rygbi oedd o. Dyfarnwr ydi referee rygbi. Oedd o. Felly dwi'n meddwl mai Nigel Owens ydi o. Dwi'n meddwl mai dyfarnwr rygbi oedd o. Dim gwahaniaeth rhwng rwan ac o'r blaen. Iawn? Okay. Felly fel si ac oedd, rwan dwi'n meddwl mai ydi o. Dwi'n meddwl mai oedd o. Hapus? Iawn. Pwy ydi hi? Pwy ydi hi? Dwi'n gwybod mai Catrin Finch ydi hi. Be ydi ei gwaith hi? Dwi'n gwybod mai Telenores ydi hi. Mae hi'n chwarae delyn. Yeah? Dwi'n gwybod mai Telenores ydi hi.
Hapus? Dyna ni. Felly, da chi'n medru defnyddio fo fel yna yn sôn am berson. Rwan, mae Sian Coffi a Tudur Owen a Ifan Jones Evans yn gweithio ar Radio Cymru. Iawn? Felly dwi'n mynd i ofyn cwestiwn, pwy sy'n wneud yr rhaglen heddiw? Pwy sy'n wneud yr rhaglen heddiw? Iawn? A dwi eisiau chi ddeud, dwi'n siŵr mai sy'n wneud yr rhaglen. O'r gorau? Pwy sy'n wneud yr rhaglen? Dwi'n siŵr mai Sian Coffi sy'n wneud yr rhaglen. Pwy sy'n wneud yr rhaglen fory? Dwi'n siŵr mai Tudur Owen fydd yn wneud yr rhaglen y fory. Pwy oedd yn wneud yr rhaglen ddoe? Dwi'n siŵr mai Ifan Jones Evans oedd yn wneud yr rhaglen ddoe. Felly, dwi'n siŵr mai Ifan oedd yn wneud yr rhaglen ddoe. Dwi'n siŵr mai Sian sy'n wneud yr rhaglen heddiw. A dwi'n gwybod mai Tudur Owen fydd yn wneud yr rhaglen y fory. Felly, mae mai yn handi pan da chi isio deud rhywbeth pwysleisiol, a dim ots os da chi sôn am o'r blaen, rwan neu yn y dyfodol. Peidiwch a phoeni am hyn, da chi'n mynd i wneud o eto yn y cwrs uwch. Iawn? Ond dyna chi sut da ni'n defnyddio mai. Hwyl am y tro, welai chi yn uned 15.